Ӕгуыст адӕмы нымӕц фылдӕр у, куыст чи дӕтты, уыдонӕй. Ивгъуыд къуыримӕ та ма куыст чи агуры, уыдоны нымӕц нӕ бӕстӕйы фӕфылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадӕй. Сӕ иртӕстытӕм гӕсгӕ мартъийы кӕрон ӕгуыст адӕмы нымӕц Уӕрӕсейы схӕццӕ 130 000 адӕймагмӕ. Нӕ бӕстӕйы 60 регионы уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Уӕрӕсейы министрад уыцы номхыгъдмӕ бахаста нӕ республикӕйы дӕр. Республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ адӕм ӕххуысмӕ цӕуынц, фӕлӕ сын уым сӕ размӕ цы хӕссынц, уыцы куысты бынӕттӕ сӕ цӕсты цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ ахадынц. Афтӕмӕй та ныртӕккӕ тынг кадавар сты инженертӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтӕй та слесыртӕ, электриктӕ, ахорджытӕ, газӕй ӕмӕ электрон тыхӕй ӕндадзджытӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕгуыст адӕймагмӕ ис хъӕугӕ дӕсныйад, фӕлӕ кусыныл разы нӕ вӕййы. Уымӕн дӕр ис аххосӕгтӕ. Тынгдӕр сӕ фӕтӕрсын кӕны сӕ мызды бӕрц. Цы сын фидинаг вӕййынц, уый тыххӕй йӕхи кусынӕй марынмӕ ничи батагъд кӕны.